Selaijaka hafang mankha kabangma borokno subacho phiabati prasharokni thagya birman abo haino katal koktoma kasoi phaika chini mangflio abo angka hejamara RD block ni bisingo khopjaknai tiari mairang kamini bukukjuk suchitra deporma busai akhil deporma pushakrok ni notiyei kichik michik noko tonglai jawo koktoma thumnai rokni bisingtei sawai khana rakha haste hapangni bukaktai manya mungsa subacho hanai khadu jakmani koksaka bukuk suchitra deporma na hapangni bukaktai kuno tapsu jaratei sujug subda mayako amne ration card kai tongo tapsu job card dokta tong job card ge tapsu jarate kuno hapangni bukaktai kuno nok rok mayako বর্তমানে হাপাংনো তাম কেসারা মুসুং বিজেপি হাপাংনো তাম কেসারা মুসুং nok ni bagai nong ni bagai bai ko nok rok ko ya nok mana ni nong sungka nok khungka so mang khai chata emne noni logi songkai tam samro khaito ahanya kam rok khai chata kam rok khai cha jaw ge omda haike nok kisi misigo tonglai omda haike ma tonglai ta serake khor busuk rok tong mak ni pori tong mai bro pori tong ko masang masa ge nok mana magai hapangno tabu tam kesana nya tam ko sana ang ba nok khungsa mang kha belai nya jakta khorok bok drop ni mung sujitra ni besani mung akhil okhil de broma o kamini mung kai tiari maidang bo ponchayat ni bisingo पंचायत बाई पद्मकरी दुमाकरी ब्लॉक है ब्रो ब्लॉक है हमारा